jaga party ni yakar phainai chini takhurokno khabai kubai lamsao. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono hambai. Brang aro asa sukmai yaye. Tini chini Bubagrani netritwo o Tipra Motha o brang chongwi pal thanghani lama o phaimani bai brangno bari khe khakchangmo ma sao. Aro ni tre jara tini o phaisukmai yang tongnai, tre phaini tongnai chini takhurok chwngno khuporwi tongnai bangma tongo. Aro bo chwng tini o waha bai brangno sokbai rwphaimai yang kha, bibinno brangni somoi chamani karono. Aroni brang tre phainai chwng khna soi tongo. Khe bo tini jorao chini o phaiye joining khe phainai rok. Total 78 family chwng borok nusoha, 156 voter. Aroni chwng borok kauthai ang sanai klaio. Prai somoyo BJP rok ba tre tre onnaino party rok khorok tham joining khe khe 300 jona hinwi sao. Chwng Tipra Motha kok tisanaino boya, jeta sacha abono chwng sani naio, ebong jate chini lugo projako sacha no khatio. Tini chini Bubagra jerokom sacha mon bai no, tini Tiprasa rok joto buma saye kha, kha saye bini loge tini sara Tripura rajyo tin din phaiye tongo Tipra Motha o, thahani lama o, aroni brang jotono ani pokho theke ebong Tipra Mothani Kanchanpur constituency ni wngye khakchangmo yaphaio, khakchangmo janao, welcome janao, jotono khabai khubai lamsao, hambai, thank you.